สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Art and Culture Talk อีกครั้งหนึ่งนะคะทาง Facebook Live CU Art Culture แล้วก็ CU Symphony Orchestra ก็เป็นรายการที่จัดโดยสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญที่เป็นเพื่อนรักคนหนึ่งมาจากประเทศมาเลเซียชื่อว่าซูซาน่าซอซูซาน่าเป็นคอนดักเตอร์ที่มีชื่อเสียงเป็นผู้อำนวยเพลงขับร้องประสานเสียงที่มีชื่อเสียงในโลกนี้แล้วก็มีเรื่องของได้ดูแลเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนชื่อว่า CHORAL Academy แล้วก็เป็นผู้ที่มีความactive ในเรื่องของดนตรีศึกษาในประเทศมาเลเซียเป็นอย่างมากก็มีงานทำงานมากมายหลายอย่างนะคะวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันกับเราว่าที่ประเทศมาเลเซียเรื่องดนตรีแล้วก็ดนตรีในระดับต่างๆของที่มาเลเซียเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะมาแชร์กับเราเกี่ยวกับเรื่องของเพลงเรื่องของอะไรพวกนี้ด้วยในมุมของการสอน Musicianship ก็เดี๋ยวพบกับซูซาน่าได้เลยค่ะ Hello. Hi, thanks for being here with us tonight. Thank you for having me. And I want to say thank you to Chulalongkorn University as well for having me at this talk show. Thank you. Cool. Thanks for taking the time and being with us, and we'll be sharing things with us that we should know about, choral music in not only choral music but music education in Malaysia. ก็วันนี้ก็คงต้องพูด2ภาษานะคะก็จะแปลไปด้วยก็คุณซูซาน่าอาจารย์ซูซาน่าก็ขอบคุณทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ที่ให้โอกาสมาพูดคุยในวันนี้ค่ะ How is the COVID situation in Malaysia right now? Yeah, this is like must question. It's quite bad. Every day the new cases are rising, and it seems like in the past few days we have been breaking record every day. So we are on lockdown, and we have been informed that the lockdown date will be extended to early February. So everything is online now. All the classes. Yeah. ก็ที่มาเลเซียสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็แย่นิดนึงนะคะก็มีบอกว่าเคสใหม่แต่ละวันก็แบบว่าทำลายสถิติของวันก่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะล็อกดาวน์กันไปจนถึงขยายเวลาล็อกดาวน์กันไปจนถึงกุมภาต้นเดือนกุมภา Yeah, we're lucky we're not under lockdown here, but we have to be extra careful because of that. Yeah. Exactly. But everything is online too. The classes the semester started on Monday, and everything is online. So wow. Another challenge. It is actually can be quite tiring as well. Yeah. Yeah, but anyways, it makes us come together easier because we don't have to fly. Exactly. I mean, we save costs on that. We can meet each other, and we can travel from a different part of the world. Yeah, online. But the missing part is we can't, laugh together face to face. Yeah. Right. And Tang is saying hi to you. Hi. ก็อาจารย์ซูซาน่าก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะก็มีมาทำเวิร์กช็อปที่จุฬาก็หลายครั้งแล้วก็มีครั้งล่าสุดคือปีที่แล้วก็มาเป็นวิทยากรที่หนึ่งในวิทยากรที่ค่ายขับร้องประสานเสียงที่จุฬาจัดที่เป็นค่ายของระดับมหาวิทยาลัยด้วย I'm telling the audience that you're familiar to us because you've been to Chula many times for workshop, and you also taught in our camp, the choir camp last year. That was so much fun. Yes, I miss it so much, and the food. Yeah, we missed you too. So you're going to be sharing with us tonight about music education I keep saying choral music education in Malaysia, and your work. That your contribution toward that, right? Okay, so the stage is yours. Yes. Before I start talking, I think we all should sing together. So I'm going to sing a song for you. Yes. And then I hope people who are watching from home do sing along with me. Okay? Okay. ก็เดี๋ยวจะร้องเพลงก่อนนะคะก่อนจะเริ่มก็ทางบ้านก็ร้องเพลงกันไปด้วยกันได้เลยค่ะ Okay.
All around the brickyard, remember me. I'm going to step it, and remember me. Let's listen one more time. It doesn't matter if you can't catch the word. You can just sing. You can just hum the tune with me. เดี๋ยวฟังอีกรอบนึงนะคะไม่จับเนื้อได้ไม่เป็นไรเอาแค่ทำนองทำไปได้ค่ะโอเค Okay. All around the brickyard, remember me. We're going to step it, and remember me. Let's try one more time. Ready, go. All around the brickyard, remember me. I'm going to step it, and remember me. Yeah. All around the brickyard. Yeah. All sing the first line. All around the brickyard. Ready, go. All around the brickyard. Second line. Remember me. Your turn. Go. Remember me. Next, I'm going to step it, and remember me. Ready, go. I'm going to step it, and remember me. Yeah. Good job. Let's sing from the beginning. Already, all around the world, remember me. I'm going to step it, and remember me. So, of course, in this song, you can hear the word step it. So we have to, if you're sitting down, maybe your leg will just come on feet, yeah, step. Or if you want to stand up and then you just step around the room, that is fine, okay? So we are going to do the stepping movement when we sing the song. Let's try. Already go all around the brickyard, remember me. I'm going to step it, and remember me. So this song, we can actually change action. So perhaps instead of stepping, I want to do clap it, and we will change the whole song with the clapping movement. Let's try. Ready, go. All around the world, remember me. I'm going to clap it, and remember me. Maybe I would like to invite Dr. Jody. Can you give us an action that we can change it? Okay, we'll do snap it. Okay. Yes. Let's try from the beginning. Ready, go. All around the brickyard, remember me. We're going to snap it, and remember me. Maybe we can have the next one is roll our hands. Ready, go. All around the brickyard, remember me. We're going to roll it, and remember me. Great. So this is like our warm-up session. Okay, now you can sit down and relax already. So may I have the slide, please? Thank you. Great. First of all, I would like to say Happy New Year to everyone. And we are still in the month of January. Although we are having a pandemic, but I think every new year we will have a new direction, isn't it? We'll have to think of where are we going, what is our vision, and what is our aims for this year. So I'm very glad to be here to share with you on my personal journey in working on music education as well as choral education in Malaysia. So that's why I think today's title is very nice to have, Enriching Life Through Singing. I think I really enjoy my career. My husband said that my career is not a career, it is a hobby. So I think as a musician, we are very lucky that we are actually doing something that we love. Yeah. ก็อันนี้ก็เริ่มปีใหม่มาแล้วนะคะปีใหม่ก็ถึงสถานการณ์มันจะยุ่งอะไรก็แล้วแต่ว่าปีใหม่ก็คือเหมือนกับเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตเหมือนกันก็อันนี้ก็เลยหัวข้อในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการแบบเสริมสร้างชีวิตผ่านการร้องเพลง
ก็อาจารย์ซูซาน่าก็เป็นนักดนตรีแล้วก็สอนอย่างเงี้ยสามีเขาก็แซวว่าเนี่ยไม่ได้มีงานจริงๆหรอกไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเรื่องดนตรีเนี่ยเป็นงานอดิเรกก็ซึ่งก็ดีก็สามารถเราทำงานอดิเรกให้เป็นงานประจำได้นะคะ Every time I like to start my session with a song. So in the next slide, you can see the song that you have just sung. It's called All Round the World. Yeah, it's actually an American folk song. ก็เวลาที่อาจารย์ซูซาน่าไปสอนก็มักจะเริ่มต้นการเซสชันด้วยการร้องเพลงก่อนก็เพลงที่โชว์อยู่อันนี้ก็เป็นเพลงที่เมื่อสักครู่นี้เราร้องกันนะคะเป็นโฟล์กซองอเมริกัน Every time when we start a choir rehearsal, we will always like to have a musical opening because that is a transition from the students' daily work or maybe from their classes, they come into your rehearsal. So we would like to welcome them with a musical activity. ก็อย่างเวลาที่อย่างเริ่มซ้อมหรืออะไรที่แบบนักเรียนค่อยเริ่มเข้ามาในชั้นเรียนเนี่ยก็คือว่าจะเริ่มจากการร้องเพลงก่อนเพราะว่าจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนจากการกิจกรรมประจำวันในเรื่องของโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่มาเข้าสู่ในเรื่องของการเรียนดนตรี So now I would like to start with my own journey in the music career in Malaysia. And I actually went to Melbourne, Australia to study piano performance because no one actually told me that I can actually study conducting. Yeah. So when we were young, everyone learned piano. So I feel that I don't like mathematics, I don't like science, I don't like accounts at school. So I think music is the only thing that I can study. So I went to Australia and studied the piano performance. And it was there I started to know more about choir education. Do you want to translate first? ก็เส้นทางการชีวิตนักดนตรีของอาจารย์ซูซาน่าก็เริ่มจากการไปเรียนดนตรีที่ประเทศออสเตรเลียซึ่งตอนนั้นที่ไปก็คือไปเรียนเปียโนก่อนเพราะว่าตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีเรื่องของการเรียนconducting อะไรพวกนี้ด้วยก็ไปถึงก็จะไปเรียนเป็นเอกการแสดงเปียโนค่ะ And on my second year in the university, my head of music department asked me and see if I want to be the accompanist for the Australian boys choir. And I said, okay, where I can earn some extra income. So when I went in for interview and the artistic director then were asking me that, do I know about the KODÁLY teaching philosophy? And at that time, I was actually asking him on how do you spell the word KODÁLY? So obviously, I didn't know anything about KODÁLY, and they actually took me in. And I thought that I was interviewing for an accompanist job, but in the end, they were actually looking for an assistant tutor. So that was where I started my journey on working with choir. ก็พอตอนซูซาน่าอยู่ปี2ก็เขาก็ถูกทาบทามให้ไปเล่นเปียโนให้วงเป็นนักร้องประสานเสียงเด็กนะคะก็ตอนแรกเข้าใจว่าจะหาคนเล่นเปียโนพอไปถึงเขาก็ถามว่ารู้จักโคดายไหมอะไรแบบนี้เขาก็บอกอาจารย์ซูซาน่าก็แบบโคดายสะกดยังไงหรอก็ไม่รู้อะไรเลยนะคะปรากฏว่าที่เขาไม่ได้หาคนเล่นเปียโนเขาหาคนช่วยสอนก็เลยเริ่มสอนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา So of course they subsidized me to Brisbane to take the summer courses of this KODÁLY teachers training. This is a Hungarian teachers training course, held in Australia, and it actually helps teachers to identify good, suitable teaching resources for our own students, and we learn how to plan the lessons. We also work a lot on musicianship training. So I was very lucky that I was open to this journey on learning how to become a better teacher. ก็ในช่วงซัมเมอร์เขาก็ทางมหาวิทยาลัยก็ส่งอาจารย์ซูซาน่าไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของโคดายไปอบรมที่บริสเบนนะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกเพลงยังไงให้มันเหมาะสมกับผู้เรียนแล้วก็เรื่องของการเทคนิคการสอนต่างๆการวางแผนการสอนอะไรต่างๆก็ทำให้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น So I was with the Australian Boys Choir for 4 years, and during that time, the early 90s,
There is no iPhone that we can do Wi-Fi or selfie, you know. So that is the only photo I have. You can see the boy standing behind me. Yeah. They're Yeah. tall. Yeah, so I actually gained a lot of teaching ideas from the teachers, the colleagues that I work with, and also the whole institution. And at that time, I was also singing with the Melbourne Chorale, which is affiliated with the Melbourne Symphony Orchestra. And after I graduated from the university, I worked at the Matt Robertson Girls High School in Victoria. So yes, I think I accumulated my choir experience from there. ก็หลังจากนั้นก็สอนอยู่Australian Boys Choir อยู่ทั้งหมด4 ปีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสไปทำงานด้วยกันกับทาง Melbourne Chorale แล้วก็ Melbourne Symphony Orchestra แล้วก็โรงเรียนไฮสคูลสำหรับเด็กผู้หญิงอีกด้วยค่ะ So I came back to Malaysia in 1999. So we can move on to the next slide now. Yeah. ก็ปี 1999 ก็กลับมาที่มาเลเซียค่ะ Yeah. This is not my hometown, Ipoh. Yeah, I'm actually from Penang. Yeah, Penang is a northern part of Malaysia, in one of the states in the northern part of Peninsular Malaysia. But my mom shifted to Ipoh when I was in Australia. So when I came back to Malaysia, I started my career in a new city that I had never been before. So I have no friend there, and I have to start everything from scratch. So I formed my first group of private children's choir there. It's called the Ambassador of Ipoh Children's Choir. And then eventually I started teaching a lot of school choirs and worked with the Perak Society of Performing Arts on producing a lot of musical production every year. Yeah, and only in the year 2002 I started moving to Kuala Lumpur, where I am now. ก็ตอนปี 1999 ก็กลับมาที่มาเลเซียก็กลับไปอยู่ที่เริ่มต้นทำงานที่อีโปแต่ว่าอาจารย์ซูซาน่าเป็นคนปีนังก็คืออยู่ตอนเหนือของมาเลเซียใกล้ๆกับเมืองไทยนะคะแล้วก็แต่ว่าระหว่างที่เรียนอยู่ที่ออสเตรเลียก็คุณแม่ก็ย้ายไปอยู่อีโปก็เลยเวลากลับมาก็เลยไปอยู่อีโปกันก็กลับมาก็ตอนนั้นก็เป็นเมืองที่ไม่รู้จักใครเลยก็ต้องเริ่มทุกอย่างด้วยตัวเองก็เริ่มจากการตั้งวงนักร้องเด็กขึ้นมา The Ambassador of Ipoh Children's Choir แล้วก็หลังจากนั้นก็มีสอนวงคลาสในโรงเรียนจำนวนมากแบบ11โรงเรียนแล้วก็มีทำที่มีสอนเป็นพวกลักษณะของมิวสิคัลที่ Perak Society of Performing Arts แล้วก็หลังจากนั้นปี 2002 ถึงจะย้ายกลับมาที่กัวลาลัมเปอร์แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่กัวลาลัมเปอร์I will share my own story with a lot of the young graduates because a lot of them, when they feel that, okay, now I have already graduated from the university and I'm going to step into the society and work, and I am a good conductor, you know, I want to conduct fantastic choirs, I want to have a lot of performing opportunities. But sometimes things will not move that way. So take, for example, my own experience. When I went back to Ipoh at that time, there's not much choir activities. Choir was just merely one of the society at schools. And a lot of the Ipoh people, they call it like, Ipoh is like a music desert. Musical desert is like not much things happening in Ipoh. So most of the time, a lot of the younger generation, they would move to Kuala Lumpur and work instead of stay in a smaller city. But I feel that my 5 years in Ipoh actually helped me to shape my teaching, to become a better teacher, to understand the local children's learning culture better before I move to the next stage. So I would encourage a lot of the young teachers, don't feel frustrated if you have to go back to your hometown, maybe a small town, to start off your career, because it will actually equip you with a lot of experience. Yeah, that's good advice. ก็อาจารย์สุสนาบอกว่าเวลาอันนี้ฝากถึงเด็กๆด้วยเวลาที่เรียนจบดนตรีใหม่ๆแล้วก็จะไปสอนก็บางทีก็อาจจะคิดว่าจะได้แบบว่าทำงานในเมืองใหญ่เลยหรืออะไรแบบนี้ทีนี้แต่ว่าอย่างประสบการณ์ของอาจารย์สุสนาเองเนี่ยเวลากลับไปที่อีโปคือประมาณว่าเขาเรียกว่าเป็นทะเลทรายแห่งดนตรีก็คือไม่มีกิจกรรมดนตรีอะไรในเมืองเลยก็แต่ว่าการที่ได้ไปเริ่มสอนในโรงเรียนที่ห่างไกลแบบนี้แล้วก็จะได้เป็นส่วนในการพัฒนาแล้วก็ในการเสริมสร้างอาจารย์สุสนา
มีเรื่องของประสบการณ์การสอนแล้วก็มีเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่จบดนตรีมาใหม่ๆก็อย่ากลัวที่จะต้องไปทำงานในที่แบบเมืองเล็กหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จากตรงนั้นเยอะมาก So we move to the next slide. In the early 90s, of course, I was alone in Ipoh, and I have to start to meet new friends, get to know other music teachers, and understand how the local students learn. Because I was working at the Australian Boys Choir and also working with the McRobertson Girls School, the learning attitude is slightly different, so I have to adapt to the local teaching culture again. So I realized that there are so many piano teachers in town, and I am another piano teacher, so I feel that why don't I go into another area where not many people are doing, that is to work with choirs. So, and when I started teaching choirs and then from school, after school, and I also faced a lot of challenges at that time. We need a lot of teaching resources from Malaysia, the local teaching resources, Malaysian music, Malaysian choral composition and arrangement. And I ended up have to arrange songs for my own choir. Unfortunately, I'm not the expert in composition or arranging. So my arranging skill is only limited. So I have to start to reach out to people to help me do the arrangement for the school choirs. And then the more I start to teach, I realized that the need of the choir teacher in Ipoh, it is very high. But I am only one person. I can't run to so many schools. And sometimes I travel like 45 minutes away from Ipoh to a smaller town to teach the school choirs. That is simply because I really love working with people and I don't mind traveling. But it can be quite tiring, especially when they have inter-school choir competition coming up where we have to set up a lot of extra rehearsals. That, I start to feel like I do need assistance. ก็ตอนที่ไปเริ่มงานที่อีโปก็รู้สึกว่ายังต้องคือเขามีครูสอนเปียโนเยอะแล้วในเมืองก็แต่ว่าอาจารย์ก็จะไปเป็นครูสอนเปียโนอีกคนในเมืองก็อาจจะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้เด็กๆมากก็เลยตัดสินใจที่จะทำในเรื่องของการสอนขับร้องประสานเสียงแทนก็พอเริ่มมาจากขับร้องประสานเสียงก็พบว่ามีหลายอย่างที่ยังขาดอยู่ทั้งในเรื่องของเพลงเรื่องของresource ของการสอนI can't come up with Thai word for that แล้วก็เลยต้องเริ่มเขียนเพลงเองซึ่งเขียนเพลงเองก็ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ไม่ค่อยถนัดก็ต้องให้คนมาช่วยแล้วก็จริงๆแล้วสอนที่อีโปเนี่ยก็สนุกมากแต่ว่าบางทีต้องเดินทางมากอย่างจากโรงเรียนนึงไปอีกโรงเรียนนึงแบบนอกชานเมืองอะไรแบบนี้ขับรถ45นาทีซึ่งปกติก็โอเคก็สนุกกับการขับรถแล้วก็สนุกกับการสอนแต่ว่าเวลาที่จะต้องแข่งหรืออะไรขึ้นมาที่จะต้องมีนัดซ้อมเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะก็ขับรถไปมาก็ค่อนข้างเหนื่อยI had the most amazing choir teaching experience in that 5 years. Most of the schools that I went, they all started choir singing from scratch. That means there is no proper room for rehearsal. So in some schools, we are rehearsing in the canteen where there is only one fan and it's open air, it's super hot. And in some school, we are sharing the school hall with maybe the gymnastic team there, and then maybe the band rehearsing outside, it's very noisy. Or some of the schools that I went in and teach, they don't even have a piano. So I have to, beg the school to go and get a digital keyboard, so that at least I can play a little bit of the piano accompaniment for them, etc., etc. One of the schools, the first school that I worked with, they didn't even have funding to employ me as a choir teacher. So the students actually went around to sell the kilometrical pen. Each pen they earn 10 cents, and they collected the 10 cents and to pay me for a few sessions that I'm working with them. And I still remember after working with them for 2 weeks,
and I ended up went in and see them every day except Sunday because I love them so much, and at that time I was still quite free. And after 2 weeks, the school principal came with 2 bags of coins, and she said, "I'm so sorry, I didn't have time to go to the bank and change to the note. If you don't mind, I pay you by the 2 bags of coins." I actually kept the 2 bags of coins for many years because it helps me to remind me that there are so many people who need our help, and we should lend our hands and go out and reach out to even a lot more people to help them to build something. ก็ในช่วง5ปีที่สอนที่อีโปก็ได้ประสบการณ์มากมายนะคะก็แล้วก็คือไปเริ่มจากที่ตรงนั้นที่ไม่มีอะไรเลยอย่างบางทีก็ซ้อมในแบบว่าที่โล่งๆในโรงยิมโรงอาหารอะไรแบบนี้ที่อาจจะมีพัดลมแค่ตัวเดียวแล้วก็บางทีก็ไม่มีเปียโนบางทีก็ซ้อมคอรัสอยู่ตรงนี้ปรากฏว่าข้างๆนี่ก็มีวงโยธบาลที่ซ้อมอยู่อะไรแบบนี้แล้วก็เขาก็ไม่ได้มีงบประมาณในเรื่องของการค่าสอนอะไรเท่าไหร่ก็มีแบบเด็กๆเขาก็ไปขายขนมหรือขายปากกาแล้วก็เอาสตางค์มาสมทบทุนรวมๆกันเป็นค่าเรียนก็วันนึงก็ไปสอนแล้วก็ครูใหญ่ก็มาเลยแบบหิ้วถุงเหรียญมา2 ถุงบอกว่าขอโทษนะไม่มีเวลาไปแลกเหรียญนะแต่นี่คือว่าเป็นขอจ่ายค่าสอนเป็นเหรียญแบบ2 ถุงนี้ได้ไหม Oh that's quite an experience. It is actually, and from that choir, after I worked with them for a few months, they went on and won the competition in the state opera, and then the following year they became the national champion. Among the first batch of the students, one of them is now Dr. Tracy Wong, a choral conductor who's stationed in Toronto, Canada now. ก็วงที่ไปสอนนี่นะคะที่พูดถึงเนี่ยก็ปีนั้นก็ได้แข่งก็ชนะเลิศปีแล้วก็มีคอนดักเตอร์คนหนึ่งที่เก่งมากแล้วตอนนี้สอนอยู่ที่แคนาดาดร. Tracy Wong ก็มาจากวงนี้เป็นนักเรียนของอาจารย์สุสานามาก่อน So this is to teach me also a lesson saying that it doesn't matter who you are working with, and you may be changing someone's life, yeah, and it is actually a worth an experience for us, to give out to the community. So the more I start to teach, and the choir are doing so well, and because of the inter-school choir competition, everyone can see the choirs that have a teacher, the level is different. So and the people start to realize that they need to have a trained choir teacher to work with their school choirs. So that is where the demand for choir teachers getting more and more. So I started looking for my vocal students because at that time I was also teaching some individual vocal students, and some of them they said they are keen to go into teaching choir as a career, and that is how I started working with young teachers. Then I realized that to work with teacher is also another department. I personally may have the experience on how to teach, but now I have to work on a group of young teachers. That is another department that we have to work on. On top of that, we have to create a lot of performing opportunities because we don't want the choir only come for the rehearsal, have to aim for the inter-school choir competition. There are many other things that they can do apart from competition. ก็จริงๆแล้วเวลาที่เราสอนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าในการสอนของเราจะไปเปลี่ยนชีวิตใครที่ทำให้เขาดีขึ้นได้ก็เวลาสอนก็ต้องเต็มที่กับเด็กๆนะคะแล้วก็ในมุมที่อาจารย์สอนอยู่ตรงนั้นก็คือมีเรื่องของความต้องการในการความต้องการคนสอนขับร้องประสานเสียงที่มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ก็คือเวลาผ่านไปแล้วก็มีวงอะไรต่างๆมากขึ้นแล้วก็เลยกลายเป็นว่าต้องรับผิดชอบในส่วนเรื่องของการสร้างครูด้วยก็ชวนพวกเด็กๆที่ เป็นแบบเด็กที่เป็นนักร้องก็ดูว่ามีความสนใจในเรื่องของการเป็นทำวงขับร้องประสานเสียงหรือเปล่าแต่ว่าในเรื่องของการสร้างวงกับเรื่องของการสร้างครูก็เป็นเรื่องเป็นคนละเรื่องก็อันนี้ก็เลยต้องค่อยๆสร้างไปด้วยการให้มีโอกาสในการแสดงมากขึ้นมีแบบไปร้องแล้วก็ไปแสดงบ้างที่ไม่ใช่เรื่องของการแข่งอย่างเดียวก็เป็นการแสดงให้เห็นว่า
เวลาร้องเพลงก็ไม่ใช่จะมีเป้าหมายที่แข่งอย่างเดียวได้ก็เป็นไปทำการแสดงอย่างอื่นได้เช่นกันค่ะ So I was trying very hard to create a lot of performing opportunities for my choirs, and then I also work with the Pet Society of Performing Arts. And that is where I realized that the arts administration and management departments are equally important. Because I'm a music trained person, if I want to handle a festival, there are a lot of administration and management works that I didn't know how to do. So there is also another 2 areas that I have to put in a lot of effort to gain some experience. ก็อีกด้านหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่ามีความสำคัญมากๆก็คือในเรื่องของการจัดการแล้วก็การบริหารจัดการเรื่องของวงเรื่องของการแสดงอะไรพวกนี้เพราะว่าในมุมนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นส่วนที่จะซัพพอร์ตวงแล้วก็เป็นส่วนที่อาจารย์เขาก็ยังไม่มีเรื่องของประสบการณ์ก็คิดว่าจะเสริมในเรื่องของตรงนี้ศึกษามากขึ้น So in our next slide you will be able to see that I have grouped the 3 different departments that my personal experience have gone through this. That means I realized that if I want to build the awareness of choir singing in my community, I need to have proper teachers training session to work with them on the conducting techniques, to understand the classroom pedagogy, the vocal pedagogy, to understand how to tell the student on the vocal techniques. And then I also have to work with the composers in Malaysia to encourage them to write for choirs or to arrange the folk songs, patriotic song in a very interesting way so that our students would want to sing. And to encourage the composer to come up with our new choral composition so that when we bring our choir to overseas, that is something that we can call, okay, this is from our own country. And then another department that would be events, that is where we will have to put in a lot of effort to organize a lot of events. Take, for example, workshop, festival, symposium, competition, to allow the students to work more so that they understand that, okay, when I sing in choir, I can also learn about different culture, different languages, different genre of music, meet a lot of new friends, etc., etc. So basically, these are the 3 departments that I involve in order to help to raise the awareness of choir singing in Malaysia. ก็จากประสบการณ์การสอนที่ผ่านมาประสบการณ์ที่อาจารย์มีก็คือสรุปรวมได้ว่ามีทั้งหมดใน3ส่วนที่จะต้องได้รับการพัฒนาอะไรแบบนี้แล้วเวลาที่อาจารย์เขาสอนก็คือว่ามีเวลาพัฒนาในเรื่องของ choral education ในการศึกษาขับร้องประสานเสียงในมาเลเซียก็อาจารย์ก็จะเน้นเป็นไปใน3ด้านนี้ด้านแรกก็คือเรื่องของการ การสร้างครูก็อันนี้ก็ต้องมีให้ความรู้ในเรื่องของการขับร้องการอำนวยเพลงขับร้องประสานเสียงแล้วก็เรื่องของวิธีการสอนแล้วก็เรื่องของเทคนิคการร้องแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ อีกส่วนหนึ่งที่จะเน้นก็คือในเรื่องของการปรับผันเพลงเพราะว่าเวลาที่ไปร้องที่ไหนเนี่ยก็จะต้องคนฟังก็จะต้องรู้ว่าอันนี้เพลงมาเลเซียนะก็จะต้องมีเรื่องของการเรียบเรียงเสียงประสานบทเพลงที่เป็นมาเลเซียในระดับต่างๆในทุกๆระดับของระดับแบบยากง่ายปานกลางอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของเป็นเพลงบทเพลงใหม่เลยที่เป็นภาษามาเลย์แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่ทำอยู่ก็คือในเรื่องของการจัดอีเวนต์ต่างๆเช่นการจัดเฟสติวัลการจัดแข่งการจัดประชุมวิชาการอะไรพวกนี้แล้วก็ในเรื่องของการสร้างทีมในการบริหารจัดการเพราะว่าเด็กๆเขาควรจะต้องมีเพื่อนแล้วก็รู้จักกันแล้วก็สามารถทำงานในส่วนนี้ได้เช่นกัน So in the next slide we will start to move into the hi Thomas. So in the next slide we are going to move into the teachers training. Yes. Yeah, Thomas actually helped us a lot in creating the international choir competition in Malaysia. Yay! Okay, so first we look at the conducting department. A lot of the competitions in Malaysia, the inter-school choir competition, they encourage the rules of the competition is the student will be the conductor.
conductor. So the student will be the conductor and the student will have to be the accompanist. So we as a teacher, we will have to train the student to conduct. So or the school teacher should be doing the conducting. So because I am not part of the school, I am considered as the outside teacher, so we are not allowed to conduct the school choir. So therefore we have to work with them on basic conducting gesture as well. So with the young teachers who are working with other schools, we have to work with them on proper conducting techniques. Because when I first went to watch the inter-school choir competition, I was amazed by a lot of different kind of gesture from the conductors, and sometimes the conductor never even gave the starting note and they just count 1, 2, 3 and the whole choir started singing atonal music. So that's why I was like, wow, okay, maybe I can use my knowledge to help the whole choral sing, to give them the basic information on how they should start. And I also realized when I work with the different school choirs, a lot of them, they are just open their mouth and sing. They never really understand what they should listen. So that is where we have to apply a lot of musicianship training so that they understand what they are singing in a piece of music. On top of that, the repertoire choosing is very important. When I first went back to Malaysia, almost every choir that I heard, they were only singing pop song arrangement or musical songs arrangement. It's not a bad thing, but we want to use this choir experience to expose to them a larger range of choral repertoire. And also the rehearsal technique. Yeah? The traditional way of rehearsing is I play the note on the piano, you sing, and one more time, and one more time, and one more time. So we want to make the whole choir rehearsal a little bit more fun and also educational. So we also have to understand the rehearsal techniques and make it fun and educational at the same time. ก็ในส่วนเรื่องของการสอน conducting คือมันก็มาจากความต้องการที่ว่าเวลาเด็กๆขึ้นไปร้องเนี่ยบางทีเด็กๆก็จะต้อง conduct เองแล้วเวลาเด็กๆก็จะต้องรู้จักเรื่องของการสื่อสารกับ conductor เองด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเพราะอาจารย์ก็เคยไปดูการแข่งที่บอกว่ามีเด็กๆขึ้นมา conduct แล้วก็ conduct อะไรก็ไม่รู้แบบนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องสอนเด็กๆแล้วนอกจากจะสอนเรื่องของเทคนิคการ conduct แล้วเนี่ยเรื่องของความเป็นนักดนตรี musicianship เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ควรจะต้องรู้จักในเรื่องของเพลงแล้ว ว่าเพลงไหนเป็นยังไงแล้วก็จะสอนยังไงแล้วก็จะสอนยังไงก็คือในเรื่องของเทคนิคการสอนที่ควรจะต้องมีด้วย So we also use this opportunity to train student leaders because they will be our future choir leaders. Yeah. So everyone basic conducting gesture as well. So let us look at the next slide where we will all sing again now a song called Deep and Dark. It is actually quite a short song. It looks a bit dark and it's in minor key, but this is actually a very good motivational song. Deep and dark is the sky at night, moon and stars grow bright. That means there is still hope there, yeah? So let's listen to the melody. Deep and dark is the sky at night, moon and stars grow bright. Let's sing together, go. Deep and dark is the sky at night, moon and stars grow bright. This is a very short song, and I normally teach my choir a lot of short songs like this. Almost every week they learn something new. Yeah, so we can use this short song to help them to work on conducting that gesture. Now, if you don't know how to conduct in 4 time, don't worry, you just swing your arm. Yeah, if you know how to conduct the 4 meter, let's conduct and sing together for now. Okay, let me translate. Sorry. ก็เพลง
อันนี้คือที่ตะร้องด้วยกันเนี่ยมันเป็นไมเนอร์คีย์แล้วก็รู้สึกว่ามันเนื้อเพลงมันก็เหมือนจะเศร้าๆแต่จริงๆแล้วมันพูดว่าเวลาที่กลางคืนเนี่ยพอพระอาทิตย์ตกแล้วมันมืดก็ดวงจันทร์กับดวงดาวก็จะส่องแสงสว่างขึ้นมาทีนี้มันก็เวลาที่สอนเด็กอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มสอนจากเพลงง่ายๆแบบนี้ในเรื่องของเทคนิคการคอนดักต์แต่ว่าแล้วก็สอนเพลงง่ายๆแบบนี้สั้นๆแล้วก็ดูว่าให้เด็กแบบขยับไปด้วยอาจจะยังไม่รู้จักแพทเทิร์นของแพทเทิร์น4หรืออะไรเงี้ยก็แกว่งแขนไปเรื่อยๆก่อน By the way I can't sing with you because because of the system so yeah Sure. Yeah. Okay. Deep, let's try together. Ready, go. Deep and dark is the sky at night. Moon and stars grows bright. Yeah. So what I can do with the students after they learn how to do the 4-time conducting, and then I will ask them to change to 2-time conducting. And of course, I will demonstrate for them, and they will have to learn to listen to the differences. So I'm going to sing the song for you 2 times. You can follow me and conduct, but try to listen to how I sing it, and you will be able to hear slight differences between the 4-time and the 2-time performance. This is Okay, the first let me translate first ก็ตอนแรกเนี่ยเวลาที่พอร้องอันนี้แล้วอ่ะก็สอนว่าเวลา4/4เนี่ยคอนดักยังไงใช่ป่ะคะเสร็จแล้วก็พอเคาะ4จังหวะได้แล้วเนี่ยก็ต้องเคาะ2จังหวะได้ด้วยแต่ว่าจะเคาะ4หรือจะเคาะ2จะคอนดัก4หรือ2มันก็คือมีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันแตกต่างอยู่ข้างในเดี๋ยวจะร้องให้ฟังแล้วให้เคาะตามแล้วดูซิว่าที่อาจารย์จะร้องต่อไปเนี้ยมันจะเป็นแบบความรู้สึกมันเป็น2หรือมันเป็น4 Okay, let's listen first, yeah? I will start from the 4-time. Ready? Deep and dark is the sky at night. Moon and stars grow bright. Second one. Deep and dark is the sky at night. Moon and stars grow bright. So the student will discover, the difference between the 4-time and the 2-time will really change the shape of the phrases, the sound as well. If I conduct in 4-time, deep and dark is the, if I conduct in 2-time, deep and dark, the music may flow better. So this is how we discuss with the students on how they prefer to perform the music, and the student will understand, when I look at the conductor with this gesture and when I look at the conductor with different gesture, how do I make the difference in my sound, etc., etc. Okay, and then I will also use this short melody and play a simple accompaniment for them. So for maybe younger group of children, they will have to learn in-tune singing. Maybe when they sing on their own, they are fine, but when they hear another person singing with the accompaniment, they will have to learn how to adjust their sound with another person or with the accompaniment. So you want to translate first? Yeah, that was long. Okay, thank you. ตอนที่บอกว่าเป็น4กับเป็น2ก็คือว่าเวลาให้เด็กฟังแล้วก็เคาะไปด้วยถ้าเป็น4มันก็อย่างนี้มันก็จะรู้สึกว่ามันชุดชัดนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็น2มันก็จะไหลมากขึ้นแล้วก็อาจารย์ก็จะพูดคุยกับนักเรียนว่ารู้สึกว่ายังไงมันรู้สึกลองแล้วใช่มากกว่าการประโยคมันเดินไปมากกว่ากันอะไรแบบนี้แล้วเขาก็จะรู้จักว่าการเซนส์ของจังหวะที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันเป็นยังไงในเรื่องของประโยคเพลงอะไรพวกนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะต้องมีเรื่องของการแบบว่าเล่น accompaniment ประกอบด้วย Before the music is being played now, and I will let you know that I have played the music 5 times. The first 2 times, it will just be a pure accompaniment for the student to sing with the accompaniment. Now, if you are working with the older students, after they have sung
song for a few times, they are familiar with the music, they have no problem matching the accompaniment, we can start to do harmony improvisation with them. ก็เดี๋ยวจะให้ฟังเพลงที่เป็น accompaniment เป็นเพลงเปียโนประกอบของเพลงนี้สี่รอบแรกเนี่ยจะเป็นเปียโนเปล่าๆที่ให้เด็กร้องตามไปด้วยแต่ว่าสำหรับเด็กที่โตขึ้นหรือว่ามีประสบการณ์มากขึ้นก็สามารถเพิ่มแนวที่เป็นแบบการ improvise หรือเป็น harmony อะไรพวกนี้เข้าไปได้ด้วย so I play the clip now yes before that sorry okay. You can start off with asking your student maybe just singing the root of the chord, maybe chord 1, chord 6, chord 4, chord 5, that's it. And then later on you can encourage them to do a little bit of desk hand singing, just one note in each bar, etc. Always start off with simple tasks for them to slowly explore. So in this recording, you will hear the first 2 times is just pure accompaniment for this song. Please sing along, yeah. And from the 3rd time onwards, you will hear that I sing quietly at the back to improvise some melody on top of this. ก็เวลาที่สอนเด็กให้ร้องพวกฮาร์โมนีที่ตะกี้บอกว่าเวลาเด็กโตขึ้นนะคะก็ร้องฮาร์โมนีนี่อาจจะเริ่มจากการร้องแค่แบบตัวรูทของคอร์ดตัวคอร์ดแบบตัวฐานของคอร์ดแล้วก็อาจจะให้แบบว่าหลังจากนั้นก็อาจจะมี improvise ลักษณะของ discant ซึ่งเป็นแบบว่าเป็นทำนองลอยๆอยู่ข้างบนก็เดี๋ยวจะให้ฟังคลิปที่อาจารย์เล่น2รอบแรกเนี่ยจะเป็นเปียโนอย่างเดียวก็ให้ร้องไปด้วยนะคะร้องไปทางบ้านนี่แหละค่ะแล้วก็พอรอบที่3รอบที่4นี่ก็จะเป็นมีอาจารย์เขาก็จะเป็น improvise แนวร้องแนวประสานอยู่ข้างบนโอเคลองฟังไปด้วยกันนะคะ Thank you. So here is some idea for you to slowly work with your students on understanding the sound and listening to another piece of accompaniment or another singer, and then create their own sound to match, the melody. So a little bit of improvisation here, yeah. So this is one of the musicianship activities that we normally do in the choir. ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอันหนึ่งที่อาจารย์ทำในวงของอาจารย์นะคะก็เป็นแบบอย่างเป็นไอเดียให้พวกเราเอาไปใช้ได้ว่าเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆก่อนแล้วค่อยๆสร้างอะไรที่มันซับซ้อนขึ้นไปในเรื่องของ improvisation หรืออะไรแบบนี้ขึ้นไปด้วยค่ะ The next slide please. So you can see these are the activities that I have done and demonstrated for you just now, conducted in 2 and 4 times in tune singing with piano accompaniment. And we work a little bit with the students on understanding the harmony, chord 1, chord 4, chord 5, yeah, and do a little bit of improvisation. So next, we will move to the classroom pedagogy. So when we work with maybe secondary school student, teenage choir and above, perhaps their focus may be, they can concentrate longer, yeah, in the rehearsal. Then you can go straight into the musical shaping, etc. But when we work with younger children, if it is too technical, that may kill their interest in singing. So therefore, the classroom pedagogy is very important.
So that is also where my KODÁLY teachers training experience brought in a lot of wonderful teaching ideas that helped me in my rehearsals. And I believe that it is very important for a conductor to know how to work with a group of students, must have some pedagogy skill in mind as well. So I started with the KODÁLY teachers training course in Malaysia 12 years ago. That's from the 2009, yeah. And a lot of the music teachers have gone through this course, and it helps them to learn how to find good teaching materials and what is the good repertoire for the choirs and how they derive some elements from a piece of music to work with the choir. And they learn how to do time management, managing the classes, yeah, and a little bit of psychology part, you know. And then we really have to stress a lot on the hearing, the musicianship training. ก็ในเรื่องของการเทรนครูนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องรู้จักเทคนิคการสอนแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือเริ่มต้นจากการต้องรู้ว่าจะเตรียมบทเรียนอย่างไรแล้วก็อันนี้ก็คือหลังจากนั้นก็ปี 2009 ก็อาจารย์ก็ได้ทำเรื่องของteacher training ในเรื่องของในแนวของKODÁLYก็อันนี้ก็จะช่วยครูในการเลือกบทเพลงที่เหมาะสมสำหรับในการสอนแล้วก็สอนเทรนครูในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของเวลาแล้วก็บริหารจัดการเรื่องของเด็กๆในห้องด้วยก็แล้วก็ใช้เวลาในการสอนในเรื่องของ musicianship ในเรื่องของการทักษะในการฟังสดทักษะอะไรแบบนี้เยอะมากด้วย Okay, so in the next slide, we will learn another song. It's called Ding Dong. Okay, เดี๋ยวร้องเพลงต่อไป Let's sing together with me. If you want to conduct into time, go ahead. Ready, go. Ding dong, ding dong. Hear the morning church bell play. Hear it sound at break of day. Good day, good day. Yep, a bit flat, huh? Ding dong, one more time. Ready, go. Ding dong, ding dong. Hear the morning church bell play. Hear it sound at break of day. Good day, good day. So after the student have learned the song, we can sing it in canon. You can see the 1, 2, 3, 4 there. That's the mark for the canon. And we can work with them on inner hearing. So on my hand here, I have the red card and the green card. So we know from the traffic lights, red means stop, green means go, yeah? Yellow means go faster. So when you are singing, you will have to watch me. If I show up the red card, means you sing in your mind, you don't sing out loud. When I show the green card, you sing out loud. Okay, let me translate here. ก็เพลงต่อไปเพลงที่ร้องอันนี้คือเพลงดิงดองทีนี้สามารถร้องตรงๆแบบนี้ไปได้ต้นจนจบหรือไม่ก็อาจจะร้องเป็นในลักษณะของแคนนอนก็ได้ก็เห็นเลข1 2 3 4ใช่ไหมคะเลข1ก็บอกว่าร้องไปพอเป็นถึงตรงเลข2ก็เลข1ก็เริ่มร้องใหม่อะไรเงี้ยก็คือลักษณะของแคนนอนแล้วก็อีกแบบนึงที่จะใช้ร้องฝึกได้ก็คือฝึกในเรื่องของ inner hearing เรื่องของการร้องในใจได้การได้ยินเสียงในใจอะไรแบบนี้ก็จะใช้การ์ด2 ใบการ์ดสีแดงกับการ์ดสีเขียวการ์ดสีแดงก็คือเหมือนกับ สัญญาณไฟจราจรสีแดงแปลว่าไม่ต้องร้องให้ร้องในหัวร้องในใจแล้วก็สีเขียวก็คือให้ร้อง Okay, ready? So now I will demonstrate for you one time first, okay? Ready? Ding dong, ding dong. Hear it sound at break of day. Good day. Okay? So what I'm going to do is I'm going to sing with you and you will have to watch my red card and green card. Okay? Green means sing out loud. Red means sing in your mind. Ready? Ready, go. Ding dong.
Hear the morning church bell play. Good day. Yep. So this is called inner hearing. We will have to help our children, our students, to be able to hear the sound in their mind. A lot of the times, a lot of the students have to rely on another instrument to play out the sound. Oh, then only they realize, oh, that is the sound. Oh, yeah, I remember that is the part that I'm supposed to sing. So that can be quite dangerous, quite risky if suddenly they forgot, and they don't know how to understand what is on a piece of music, and they wouldn't be able to learn the music quick enough. Yeah. So we work a lot with the students on inner hearing. So in the KODÁLY teachers training course, it gave us a lot of ideas to work with the students and to strengthen their musicianship skill. ก็อันนี้ก็คือเรื่องของ inner hearing เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเด็กๆควรจะต้องนึกเสียงเองได้ไม่ใช่ต้องคอยฟังเสียงจากเครื่องดนตรีอยู่ตลอดเวลาแล้วอันนี้มันจะเป็นการพัฒนาเรื่องของ musicianship ของเด็กให้เด็กจะสามารถอ่านโน้ตแล้วก็สามารถได้ยินเสียงได้ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ใน KODÁLY teaching KODÁLY teacher training course ที่ทางอาจารย์เปิดสอนอยู่ก็คือจะช่วยในส่วนนี้เดี๋ยวจะต้องมาถามต่อไปว่าสอนกันอย่างไรนะคะรับคนไทยหรือไม่อะไรแบบนี้ Yeah, actually I have a question. Yes. Do you plan to talk about KODÁLY teacher training course later on? Oh yes, can. Yes. Okay. Yeah, maybe after this. Yes, can. Sure. Yes, I never finished mine. Okay. Now, let's look at the next song. It's a very beautiful. Oops, the line went off a little bit. It's a very beautiful Maori song. Yes. It's a beautiful Maori song from New Zealand. Yeah, it is a farewell song called Haerera e Hine. So sometimes we also want the students to understand how to compare. Yeah, the first phrase and the second phrase, are there any differences or they are exactly the same? So let's listen to the melody. Do so la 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 re do di di la re so. Second phrase. Do so la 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 re do di di la re do. So normally when I work with the choir, I don't show them the music score. So they will have to use their hearing to identify at the beginning of the phrase, the middle of the phrase, or at the end of the phrase, are there any differences or similarity? You want to translate? Yeah. คือในเรื่องของสิ่งที่เด็กๆควรจะต้องทำได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบดนตรีแล้วก็รู้ว่ามันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงนะคะก็ตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเพลงจากมารีซองเป็นเพลงของชนเผ่ามารีที่นิวซีแลนด์ก็มีเมื่อสักครู่นี้ร้องให้ฟังก็จะได้ยินว่าตอนท้ายประโยคเนี่ยมันมี2ประโยคที่ขึ้นต้นมาเหมือนกันแต่ตอนท้ายมันไม่เหมือนกันซึ่งในเรื่องของเด็กๆก็ควรจะต้องมีความสามารถในการบอกได้เวลาที่อาจารย์สอนเพลงเด็กอาจารย์ไม่ได้ให้โน้ตก่อนจะให้ร้องให้ฟังแล้วก็ให้เด็กร้องตามเด็กๆก็จะต้องพยายามฟังแล้วก็พยายามจำให้ได้แล้วก็จากการที่เห็นว่ามันเหมือนกันหรือต่างกันยังไงก็จะช่วยเขาจำได้เช่นกัน If you came across with experience like, oh, you work with your choir, you have taught them the melody, but then the next time when you ask them to sing and then they mix up all the notes, they forgot, oh, the first phrase supposed to be how, second phrase, they mix up all the melody. And if we use the musicianship approach to make them understand the structure of the music by showing them comparison, yeah, and it will actually also help them not only to understand what is in the music, they also strengthen their memory skill. Mm-hmm. So in that way, when they listen to a piece of music, they will be able to listen to the structure of the song faster. ก็อันนี้ก็จริงๆแล้วก็ช่วยเด็กๆในเรื่องของความจำด้วยอย่างที่เมื่อสักครู่นี้พูดว่าเวลาที่เขาได้ยินว่าอะไรเหมือนกันหรือต่างกันเนี้ยจะช่วยให้เขาจำได้ว่าทำนองมันเป็นยังไง
ก็ควรจะต้องมีความสามารถในการเปรียบเทียบดนตรีได้ Okay, so now we move to the next slide. Okay, at the teachers training session there, I also realized that a lot of the teachers, they are very good singers themselves because they have gone through years of training, performances, performing experience. But when they have to come out and face the student and work with different students on the different weaknesses that they have to work on, different abilities, they do have some difficulties in giving instructions. So therefore, we also have a lot of the workshops to help teachers on understanding vocal pedagogy. We have to make our teachers understand from the scientific way on the how our vocal mechanism work in our body, to understand the vocal anatomy, what are the breathing and the vocal exercises that we can work with the students from different age group or different background. How can we work with them on articulation, dynamics, etc.? And how can they explain the understanding of placement of sound? How do we help the student to improve their intonation? Many other things. I'm only listing down a few of these common things that a lot of the teachers understand that it's important, but they may have some difficulties in explaining to the students on how to make their student improve on these topics. ก็ในเรื่องของการสอนครูก็ครูนอกจากจะร้องได้แล้วยังต้องอธิบายได้ด้วยว่าจะต้องในเรื่องของ องค์ประกอบต่างๆของการร้องเพลงของเรื่องของการเรื่องของกายภาพกายวิภาคเรื่องของการหายใจแล้วก็แบบฝึกหัดต่างๆที่ควรจะต้องใช้สำหรับเด็กในแต่ละระดับ เรื่องของการจัดรูปพูดของคำการวางเสียงสระรู้สึกว่าสระอะไรอยู่ตรงไหนอย่างไรแล้วก็ในเรื่องของการร้องให้ตรงระดับเสียงพวกนี้ครูไม่ใช่ว่าจะต้องทำได้อย่างเดียวจะต้องอธิบายได้ด้วยเช่นกัน So becoming a choir conductor or a choir teacher, it is actually quite a long journey, and there are so many areas that we have to learn. So our teachers training, it is always ongoing. Even until now, I keep working with a lot of the teachers who have been teaching for a long time, and even I myself have to consistently go out and take a lot of courses. I also have to learn from many other people. So, and of course, the learning trend change, and now we are doing online teaching. There are so many things for us to continue and learn. So that is the teachers training department. If we move to the next slide now. So we now go into the composition area. So when I work with my friends to encourage them to do arrangement of folk songs, pop songs, and patriotic songs in Malaysia, the inter-school choir competition required us to sing patriotic song. So most of the time, the younger generation, they are like, oh no, why do we have to sing patriotic song? Oh no, why are we singing pop song? Why are we so old-fashioned? So we have to encourage the composer to find creative ideas to make their arrangement look creative, very something exciting for the students to explore. And from there, the student will start to learn the beauty in this genre of music. And when I first started, I really had a lot of choirs. They really don't like folk song. Yeah, when I told them that, we are going to sing a folk song, and all their faces are like very black. And but after I managed to work with some arrangers, to come up with some interesting arrangement, now the choirs all love singing folk song arrangement, and they have no problem in singing patriotic songs. In fact, some choirs that are a lot more experienced, they seldom sing pop song arrangement because they realize that there are many other genre of choral music that they can explore as well. ก็ในเรื่องของ การประพันธ์เพลงก็ในส่วนของการเรียบเรียงเสียงประสานพวกเพลงพื้นบ้านเพลงอะไรพวกนี้ก็ในที่ประกวดขับร้องประสานเสียงของที่มาเลเซียเขาก็จะrequire ให้ร้องเพลงแบบเพลงอารมณ์แบบรักชาติปลุกใจอะไรแบบนี้เด็กๆก็จะแบบทำหน้าเบื่อหน่ายก็เลยจะต้อง
ทำงานด้วยกันกับประสานงานด้วยกันกับคนเขียนเพลงนะคะว่าเขียนเพลงให้แบบมีอะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็เด็กๆเขาจะได้แบบดึงดูดเด็กๆเข้ามาให้ร้องได้จนพอเวลาผ่านไปเด็กๆเดี๋ยวนี้เขาก็รู้สึกสนุกที่จะร้องเพลงโฟล์เพลงปลุกใจอะไรพวกนี้ได้มากขึ้นเขาก็เห็นว่าจากที่เคยร้องเพลงป๊อปชอบร้องเพลงป๊อปอย่างเดียวจริงๆเขาก็จะเข้าใจว่าจริงๆแล้วในโลกนี้นะมีเพลงมากมายไก่กองที่มันไม่ใช่มีแค่เพลงป๊อปอย่างเดียวIn the year 2005, when I decided to bring one of the school choirs to attend an international choir competition, then only we realized, part of the required repertoire, we must have one choral composition from our country. And I was really scratching my head. I said, if we sing arrangement, it is not advanced enough to be in an international competition level. So when I approached some composers to ask them, can you write something for us? And all the composers that I talked to, everyone like, I've never written any work before. I don't know how to find lyrics. I don't know how to write for voices. So then I realized that, this is also another department that we have to help to promote, help to build. So we also try to bring in some composition teachers, especially from the Southeast Asian region, from Philippines, from Singapore, to come in and help us to understand how we can arrange our own folk music for choirs. So I must say that this department has been working very well, and we have a lot of the composers now continue to write a lot of works for choirs. This has taken quite a long journey. So, but we have to work hand in hand with our composers in our country. ก็ตอนปี 2005 ที่อาจารย์เขาเอาวงไปแข่งจะเอาวงไปแข่งต่างประเทศก็ว่ามี1เพลงที่เขาถูกกำหนดให้ว่าจะต้องร้องเพลงที่แต่งโดยคนในประเทศของวงนั้นเขาก็ตกใจเกาหัวแกรกว่าแบบไม่มีเพลงมาเลเซียเลยเขาก็เลยคุยกับเพื่อนๆที่เป็นนักประพันธ์คนเขียนเพลงก็แต่ละคนก็บอกว่าไม่เคยเขียนเนื้อไม่เคยอะไรเงี้ยแต่งเพลงไม่เป็นเขาก็เลยรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เขาควรจะต้องช่วยพัฒนาในประเทศก็ด้วยกันเอาเพื่อนๆจากฟิลิปปินส์จากสิงคโปร์อะไรพวกนี้เข้ามาช่วยสอนก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีเพลงที่เป็นเพลงของมาเลเซียมากขึ้นOkay, the next slide, which is also another sorry, I have not finished yet. Okay, yeah, so I work with the young composers to encourage the composers to sing in choir. That is very important because of a lot of the composers, they don't know how to write music for voices. So they have to experience it themselves. Yeah, and I also told a lot of the composers, if you compose for choir, you will be able to sell your music more, more than you compose for orchestra, because there are a lot more choirs compared to orchestra. And we also start to collaborate with some international publishing companies to try to promote Malaysian music. One of it is the Music C. Publication from in Singapore. So we are going to start to have our Young Choral Academy series with them very soon to promote the Malaysian folk arrangement. And also we featured a lot of the local composition in our concerts. Yeah, next slide please. The next department is also very important, is events. Because after we train all our students, equip them with a lot of skills, and they need to see what they can do. If not, they don't see future in what they are learning, they all quit. So that is where competitions come in, very important. And it is also through the international competition. I met our dear friend Thomas Schiller. He's here, I think, with us, and he was representing the Intercultural Foundation and contacted me and then invited me to be the jury at the Asia Choir Competition in the year 2007 in Indonesia, and that is where I started my journey on meeting a lot of friends from other countries. And that is where I also start to learn, together with others, to have an international event competition in Malaysia. And we started working on the international festival. So this helped
to raise the level of singing, choral singing in Malaysia. We don't have a lot of money to bring choir to outside Malaysia, therefore we bring the world to Malaysia so that a lot of public parents, students get to see what is happening in outside our country. So to all these festivals, symposium, workshops, master classes, or choir from overseas to come to Malaysia to have an exchange program with us, it's very, very important to help to raise the choral singing level in a country. So by taking our choir to go and watch other choirs' performances, it's also very, very important. And these days we have online teaching, it is just a click away, we can watch the concert together or performances together, it is actually broadened our ideas towards choral singing. ก็ในเรื่องของการจัดรายการต่างๆการจัดงานต่างๆก็มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งโทมัสชูเลอร์ก็อยู่ในนี้ด้วยเขาทำงานอยู่กับ Interculture ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นองค์กรที่จัดการประกวดขับร้องประสานเสียงอะไรอย่างนี้ทั่วโลกก็อาจารย์ซูซาน่าก็ได้มีโอกาสไปเป็นกรรมการแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนมากมายก็เลยได้เรียนรู้ในเรื่องของการจัดการงานต่างๆลักษณะนี้ด้วยก็ในเมื่อทุกวงในมาเลเซียไม่สามารถออกไปต่างประเทศได้ก็เลยดึงต่างประเทศเข้ามาหามาเลเซียแทนนะคะก็มีจัดในเรื่องของเทศกาลจัดเรื่องของการประชุมวิชาการเวิร์กช็อปมาสเตอร์คลาสอะไรพวกนี้แล้วก็ในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรื่องของการแลกเปลี่ยนการขับร้องประสานเสียงอะไรแบบนี้ที่จะมีวงจากต่างประเทศเข้ามาหรือว่าวงในประเทศตัวเองออกไปอันนี้ก็เด็กๆก็ในวงก็จะได้รับประสบการณ์นั้นด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็มีในเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเด็กๆก็จะได้ประสบการณ์ตัวนั้นเช่นกัน Thank you. The next slide, please. So from organizing all these events and like just now I've mentioned the administration part and the management part are very important, and I also learned a lot from Thomas, from Interculture event, to understand it is very important behind the scene, it has to be very efficient. How we organize an event. When we look at a competition, we only see what is happening on stage. There are so many works behind the scene, and even the planning before the event as well. So we also try to give a lot of students a hands-on experience to involve in the organizing of the event, and they start to see, wow, take for example stage managing, or I want to take care of the lights and sound, or the front of house, even to take care of catering. There are so much works involved, a lot of planning, a lot of running, a lot of understanding, sometimes get scolded a lot. So we open up another department for the students to understand that is another department called the arts management, So this is also another area where in Malaysia it is only just started, and people start to realize, we can study about arts management, we want to be a stage manager, there are so many things for us to go and learn before we call ourselves a stage manager. So we don't want people to realize that I sing in choir or just for fun. There are many other possibilities for them to explore in the near future. ก็ในเรื่องของการบริหารจัดการอีเวนต์หรือว่าการจัดการประกวดอะไรต่างๆเวลาที่เราเป็นคนดูหรือว่าเวลาที่เราไปยืนอยู่บนเวทีแล้วก็จะเห็นแค่แบบเรื่องของการแสดงแต่เราไม่เห็นหลังฉากเบื้องหลังนะคะว่าจะต้องมีเรื่องขององค์ประกอบต่างๆส่วนงานต่างๆอะไรมากมายที่จะต้องช่วยกันทำให้เกิดขึ้นในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของศิลปะอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญก็อาจารย์ก็เรียนรู้มากมายจากอิทูกูทูแล้วก็โทมัสเพื่อนของเราที่ดูอยู่นี่เหมือนกันก็ในเวลาที่ทำเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ค่ะก็คือจะต้องให้เด็กๆเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเขาจะได้เรียนรู้งานเหล่านี้ไปด้วยแล้วเขาก็จะได้เข้าใจว่าในเรื่องของการแสดงเนี่ยไม่ใช่มีแต่หน้าฉากหรือบนเวทีอย่างเดียวแต่ว่ามีส่วนผู้เกี่ยวข้องมากมายอยู่เบื้องหลังซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆด้วยเช่นกัน The journey of building is always not easy, but if you're doing something that you love, it is super rewarding. So the next slide, please. Music is a great uniter.
an incredible force, something that people who differ on everything and anything else can have in common. And I think that if you are involving in music teaching, in choir, it doesn't matter what instrument that you are teaching, I think you have a very holistic job. ก็อันนี้เป็นโค้ดมาบอกว่าดนตรีเป็นสิ่งที่สามารถดึงคนต่างๆให้มารวมกันได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นพลังที่เหลือเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนที่มีความแตกต่างกันมากมายเนี่ยมีอะไรร่วมกันก็คือว่าคนที่แตกต่างกันมากมายเนี่ยยังไงเขาก็ชอบดนตรีรักดนตรีแล้วก็ดนตรีนี่ก็เลยเป็นสิ่งที่ดึงพวกเขาเข้ามามีส่วนร่วมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันประมาณนั้นก็ในคนที่สอนดนตรีนะคะก็เป็นโอกาสดีมากๆเลยที่ทำในเรื่องของดนตรีที่ทำให้เรามีความสุขได้แล้วก็ทำให้คนอื่นมีความสุขได้เช่นกัน I have met a lot of wonderful friends around the world. Take for example, Dr. Jody is one of them, and we all work together on different occasions. Yeah, and I think that really helps us to enrich our life and make our musical journey so special, so fruitful. So the next is the reference of all the songs that we have sung today. And if you would like to purchase the book or what, or get the music, yeah. And the last slide. Thank you so much, everyone. That's my sharing for today. Thank you so much. Yeah. ตอนท้ายสุดท้ายนี้ก็คือว่าบอกว่าในเรื่องของดนตรีเส้นทางดนตรีเนี่ยมันไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องสั้นๆมันใช้เวลานานแล้วมันก็เป็นเรื่องยากแต่ว่าถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกแล้วก็เราทำงานเพื่อคนอื่นเราก็จะรู้สึกว่ามันมีรางวัลคุณค่าทางจิตใจก็ดนตรีก็นำอาจารย์ไปที่ต่างๆแล้วก็เจอคนมากมายเจอเพื่อนเช่นภาวสุดเป็นต้นนะคะก็มีโอกาสทำงานร่วมกันแล้วก็ได้ enjoy music ด้วยกันก็ตอนสุดท้ายก็คือขอบคุณทุกท่านนะคะมีรายชื่อเพลงที่อาจารย์โชว์ไว้ตรงนั้นก็เดี๋ยวเราจะแปะไว้ในคอมเมนต์ของอันนี้แล้วกันนะคะ Yeah, I was telling the audience that the list of the songs that you compiled, we're just gonna copy it and put it in the comment section just so they can look it up later. Okay, great. Mm-hmm. Yeah. Thank you so much. I have a question about KODÁLY teacher training course. Yes. Basically, the KODÁLY teachers training course is to help teachers to work on a few areas. Number one is the musicianship. KODÁLY believe that before you become a good teacher, you need to be a good musician yourself. Yeah, you need to work on your own hearing, your own understanding of music before you are able to guide your students to make good music. So we work a lot on musicianship. And then methodology is another one, because a lot of us maybe we understand a specific topics, but when we are facing our student, we want to pass on the ideas to the student. We often, sometimes we have blank, the brain went blank, like, oh, how should I explain, to put your ideas into words is a process. So a methodology there is to help us to gain a lot of teaching ideas. How can we teach the students step by step? And then during the training course, we do a lot of practicum. That means we understand the methodology part and then we teach our peers. And we, from watching others teachers, we will also learn other teaching ideas as well. Yeah, and we learn a lot of materials. How are we going to find suitable repertoire or suitable exercises to work with your student? Now, we are not, the KODÁLY teachers training course is not a franchise course. It's not like you buy a course and then you just follow lesson 1, lesson 2, lesson 3. It is actually helping teachers to go out and search for the material that you want to use for your students. Yeah, because different students that you are working with, they come from the different background, they have different learning abilities. So as a teacher, we have to be flexible. So in the course here, we also learn conducting, yeah, because you have to learn how to lead your ensemble.
These days, it's not difficult for you to take the course, and especially now online, and there are also a lot of courses offered online. And I also started working with the teachers in Vietnam since last year. And we are going to start our part 3 end of February. So I think they will also start the teachers training course from part 1 in end of February. And in Malaysia, every year December we also have the KODÁLY teachers training course in Kuala Lumpur. And last December we just had our 2 weeks online course. And in January normally is the Brisbane summer course. And that is the largest. And we also just finished the online course this year. And many part of the world offer the KODÁLY teachers training course now. That's the point of my question actually. Are you going to offer something that we can take online? Yes, why not? KODÁLY in Thailand. Thailand ก็ถามอาจารย์นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของถ้าท่านผู้ชมมีคำถามอะไรก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะถามอาจารย์ให้เมื่อสักครู่นี้ถามไปเกี่ยวกับเรื่องของ KODÁLY Teacher Training Course ว่ามีสอนอะไรบ้างอย่างไรก็ตอนนี้ก็คือว่าก็สอนในเรื่องของเหมือนสรุปกับที่อาจารย์พูดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าสอนในเรื่องของ Musicianship เพราะว่าจะเป็นครูได้เนี่ยต้องเป็นนักดนตรีที่ดีได้ก่อนแล้วก็สอนในเรื่องของวิธีการสอนต่างๆเพราะว่าบางทีเราอาจจะรู้อาจจะเข้าใจอะไรแต่ว่ายังไม่สามารถเชฟในสิ่งที่เรารู้ออกมาเป็นแบบกระบวนการที่มีประสิทธิภาพได้ก็อันนี้ก็จะช่วยเราแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการเลือกเพลงเลือกบทเพลงเลือก material ต่างๆที่จะไปเอาไปในสอนได้ก็ตอนนี้ก็มีที่ KL ก็มีเปิดเป็นระยะอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งไปเริ่มเปิดที่เวียดนามซึ่งช่วงนี้ก็ทำเป็นลักษณะของออนไลน์ได้ก็เลยถามเผื่อประเทศไทยด้วยเผื่อถ้ามีความสนใจนะคะก็คุยกันได้ก็บอกมาได้แล้วก็เดี๋ยวจะประสานงานให้แต่เป็นคอร์สที่น่าสนใจมากเคยไปดูโรงเรียนของอาจารย์ที่มาเลเซียก็ในเรื่องของการสอนอะไรเงี้ยจัดเป็นระเบียบดีมากๆ Yeah I was telling the audience that if they're interested then let me know and then I'll coordinate with you to make it happen Yes great Yeah Tang just said that when the situation is better just we can collaborate and work together again If you can gather a group of teachers, I'm happy to start anytime. Yeah, I'll look into that because I think this is important and it's a good course for the teachers. And I was telling them a little bit too about YCA that I visited and you have like classes and very well organized. Thank you. Whatever we need to learn and we organize it because we are also learning. You just have to keep learning. Exactly. Yeah. Okay. I think okay the admin เพิ่งแปะรายละเอียดเพลงต่างๆลงไปในคอมเมนต์นะคะถ้าสนใจก็สามารถหาดูต่อได้จากที่อาจารย์ซูซาน่าให้ไว้ค่ะโอเคถ้ามีคำถามอะไรหลังจากนี้นะคะหรือว่าท่านผู้ชมที่กลับมาดูบันทึกไลฟ์อันนี้ก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันแล้วก็เดี๋ยวจะประสานงานต่อให้นะคะ Well thank you for sharing with us about your work and everything that you do in Malaysia and your contribution. You're always inspiring. Thank you so much. Thank you. ขอบคุณค่ะ Am I right? Yeah. You want to say your Thai name? How to say it? มีท่านชื่อ Susanna Saw ฉันชื่อ Susanna Susanna Saw Susanna Saw อย่าไปเลยเราไปหัดพูดภาษาไทยกันอย่างนี้ที่ค่ายนะคะสนุกกันมากเลย Yeah looking forward to see you again Yes can't wait Yeah Thank you everyone Well thank you for your time and for the sharing and you planted some seeds for us about teaching and that you said you never know how
you know how you're going to change someone's life through your teaching, and that's something to keep in mind. That's very important. Yep. So thank you so much. Thank you. I'll Take talk to you care, soon. everyone. Yeah, thank you. Bye. โอเคค่ะสำหรับท่านผู้ชมนะถ้ามีหัวข้ออะไรที่คิดว่าจะสนใจที่ท่านมีความสนใจก็จะเสนอแนะก็เสนอมาได้นะคะก็ผ่านทางคอมเมนต์ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลองพิจารณาว่ามีอะไรเป็นไปได้บ้างก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะขอให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็เจอกันในครั้งต่อไปค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ